Maximus! Tunda üles see jälg! Siia poole! Iga erat on nad visi. Kelge on kogule. Päris kraavi. Kõik on naised naised. Minn enda lihtsalt veeri taava. Kõik ette saame suu. Yeah.
raamat, mis sai edasi. Prints oli lõpuks kodus ja kuningad juubeldas. Pidu kestis terve nädala ja ausalt öeldes mälupilt sellest on üsna hägune. Unistused täitusid kõike. Sellest kõnes siin sai näiteks hullus pianist, kui suudate seda uskuda. Mis sellest kõnes kulutub, siis tema kogenes lõpuks teile sarmastust. Tänu Maxile kadus kuritegevus kuningriigist vaadet üle, nagu kõik rumad. Kutub kaptenisse, siis ütleme niimoodi, et pärast seda incidenti koos minuga said nad Maxiga palju lähedaste maks ja tegi siis ikka natukene peenimist peale kuulnud juurde. Prinsis oli lõpuks kodus ja kõik olid õnnelikud. Ta juhtis oma kuningriigi nii nagu tema vanemad enne teda. Aga ma tean, mis on tegelikult suur küsimus. Et kas mina ja Rapuntsel ka abielusime? Ma ei öelda niimoodi, et pärast aastate pihkust palumist ja anumist ütlesin ma lõpuks jah. Ja teinus! Küll, võibolla palusin mina teda. Ja me on edukult elu lõpuni! See toimib ausu.